Avide, Thomas Clearlake. Paris, novembre 2006. L'enfant s'essoufflait à pédaler sur son vélo parmi les nuées de feuilles mortes que le vent d'automne faisait danser autour de lui. Le ciel gris se parait de nuages et le parc presque désert se vidait de ses derniers promeneurs. Sur le banc pourtant, une dame, vêtue d'un tailleur gris impeccable, un sac de ville en cuir noir posé à côté d'elle, restait assise et ne semblait pas s'inquiéter du ciel. Elle regardait passer et repasser l'enfant qui pédalait de plus belle. À le voir si joyeux, elle s'imagina qu'il venait de recevoir ce vélo en cadeau pour son anniversaire. Peut-être avait-il 9 ou 10 ans, pas plus. Il filait le long des allées, infatigable, avec cette même petite flamme au fond des yeux. Il était si mignon, si émerveillé et grisé. Elle ne le quittait pas du regard, comptant dans sa tête les tours de parc qu'il enchaînait. 1, 2, quel beau petit. 3, 4. Le ciel s'assombrit encore, derrière une masse noire qui arrivait du nord, poussée par un vent glacé. La pluie ne tarderait plus à tomber, maintenant. La dame vit l'enfant s'arrêter pour se tourner vers une jeune femme brune qui lui faisait signe de venir. Elle devait avoir la trentaine, elle était mince et très belle, tout comme lui. Sûrement sa mère. Le petit descendit de selle et marcha jusqu'à elle en poussant son vélo. La petite flamme dans ses yeux s'était éteinte à présent. Il aurait certainement tout donné pour rester, même sous la pluie. Sa mère et lui gagnèrent la sortie du parc en pressant le pas sous le ciel qui s'enténébrait encore. « Nous nous reverrons bientôt, mon petit. » Elle les vit disparaître à regret et se leva à son tour. Très bientôt. Elle sortit de son sac de cuir noir un vieux parapluie qu'elle ouvrit d'un geste sec. Des gouttes se mirent à tomber dans le silence du parc déserté. Le vent se leva et des bourrasques agitèrent les branches des chênes et des hêtres. La dame en gris gagna une sortie et marcha vers le pont de Sèvres où sa silhouette s'effaça derrière le rideau de pluie qui nourrissait les eaux mornes de la Seine.